No i mamy kolejną recenzję na szybko. Jest to, proszę, werble. Dev Quetzalcoatl. Kupiłem go, bo go nie mam, po prostu. Był do wygrania na japońskich automatach, także na początku był bardzo drogi, ale jakiś czas temu zrobiły się dość popularne i można go wyrwać za naprawdę niedużą cenę. I teraz uwaga, mamy nasz Facebolt, zresztą bardzo fajny, szczegółowy. Rzadko się to zdarza, jeżeli chodzi o Metal Sagę. Mamy wheel, metal wheel, który jest po części złoty. Nie mamy żadnych naklejek, ani nic w tym stylu. No, ale gdy go chcemy złożyć, nie mamy tipu, ani spin tracku. Nie mamy nawet jak połączyć Facebolta do metal wheelu. Także no, trochę kiepsko. Znaczy, no na pewno coś tam dołożę, może nawet dobiorę coś w tym samym kolorku, no ale bardzo szkoda, że nie ma czegoś takiego. Oczywiście to była nagroda, tak jak wspomniałem, na automatach Beyblade w Japonii, no ale mimo wszystko mogliby dodać jeszcze, no chociażby spin track. Już nikt nie wymaga tipu, ale na spin tracku by przynajmniej ładnie stał. Nie wiem, jakie są jego umiejętności w walce. Nie zamierzam tego sprawdzać. Idzie prosto do kolekcji. Zresztą pewnie zaraz ponownie będzie drogi, jak się wyprzedadzą te tanie. Także zawsze warto go mieć w nienaruszonym stanie. I tak go zachowam. A to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. I do zobaczenia w kolejnej. Na razie.